Jotono khulumkha, ang Manik Debbarma. Puilano ang belai kheno hambai yaphana muchungo chini Korbukni Press Club rokno, koktwma thumnai rokno, tei koiphakni chini lukurokno. Tangwi himale sal kisa swkang khoroksa chakra Kairam Parani Birmoni Tripura bini mangkwthwi hatolo phobjak. Bairok bebakno saimankhna bo ha kwmagwi nai bini tabukbo bini mangkwthwi khochajak kho. Tini bai 20-21 din wngwi tongo bini mangkwthwi tabuk tola. Phiyaba o thai belai kheno bolongo tei kisa lamarok thanani belai osubida ni bagwi bini o mangkwthwi tisajakya. O bini o mangkwthwino tisana bagwi chaitoknai rok wngkha chini Korbukni press rok. Aboni norokno belai kheno haino khulumwi yapharo. Tini norokni chaitokmung bai haino hai bini mangkwthwi khwnani simi khurjana thangwi tongo. Abo ang kisa koktwma manmani. Hwnkhe ang bono sana muchungo, chwng jotono pal baksa khaiwi samung tangkha khe bebak nogo. Tini sorkar bo haino hai bongni bisingtwi chubaibo tongo. Abo belai kheno kaisa kotor achieve. A thaio tini chini Birmoni Tripurani je mangkwthwi tisajana thangwi tongo. Kai kok khai se tini tomungno o press club rok chaitokya khai khoroksa tei khoroksa chaitokya khe tini bini mangkwthwi haino hai tola dabjagwi tongkhamu. Kha kao bini mangkwthwi dotino manthung. Tai chini je naimwthang rokbo sorkar rokbo dotino bini o mangkwthwino tisawi nai boni family rok rwna bagwi chaitokthung. Belai kheno hambai. Be careful, jotono pal baksa khe samung tangdi. Hwnkhe chini je manthai rok bebak mannai. Norok joto aswk koinai ang chini o je Birmoni Tripurani mangkwthwi daktino mananthung. Tei a thai rogo current, lama bebak kaham khe swnamjak wngthung. Belai hambai. Twma jani ang bo tini sanani, khapang bo kwla chao ani tini.